Selamat sejahtera dan juga selamat petang. Pada hari ini saya berada di Sungai Tamparuli. Oke, untuk kefahaman Anda, sungai adalah beberapa contoh yang kita boleh lihat tanah beresid sulfat berlaku. Oke, saya akan menerangkan lebih dalam tentang keasidan tanah. Keasidan tanah mempengaruhi sesuatu tumbuhan. Keasidan tanah yang tinggi atau rendah akan menyebabkan sesuatu tumbuhan itu mengalami masalah tumbesaran. Hal ini berlaku akibat daripada nutrien yang terikat pada tanah tidak dapat diserap oleh akar. Oke, seterusnya saya akan menunjukkan beberapa contoh tanah beresid sulfat. Oke, seperti yang kita lihat sini, ini adalah contoh tanah beresid sulfat. Oke, tanah ini berlaku akibat daripada kawasan tanah ini sering ditenggelami air, maka tanah itu akan terdedah daripada proses pengasidan dan hidrolisis, menyebabkan tanah ini akan menjadi masam. Nama saya Richard Romli. Sekarang saya akan terangkan cara mengatasi tanah asid sulfat. Oke. Caranya ada dua, yaitu menggunakan pengkampuran dan batuan basah. Pengkampuran ini dia sesuai untuk tanaman, contohnya seperti padi. Fungsi dia adalah untuk menaikkan pH lebih daripada 4. Pada tahap ini, tanaman sudah toleran untuk pertumbuhan. Namun untuk lebih baik lagi, pH perlu dinaikkan lebih daripada 6. Kapur ini dia dapat bertahan dalam tanah dan diambil pokok sekurang-kurangnya untuk 2 musim penanaman. Batuan basal ini dia bersifat seperti batu kapur juga, namun dia membakalkan pelbagai unsur kepada tanah, contohnya magnesium, fosforus, dan silikon. Silikon ini dia dapat mencegah padi daripada rubah dan daripada penyakit karang. Dan juga batuan basal ini dia lebih murah dan daripada batu kapur. Namun dia memerlukan masa yang agak lama untuk larut dalam tanah, itu sekurang-kurangnya dalam masa 2 minggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin menjelaskan cara mengenal pasti tanah dan asid sulfat. Keasidan tanah. Keasidan tanah yang terlalu tinggi atau terlalu rendah akan menjejaskan pertumbuhan tanaman, karena sebabnya ialah akar-akar tanaman tidak dapat tumbuh dengan baik. Penghasilan tanaman juga akan terjejas jika berlakunya keasidan tanah yang terlalu tinggi. Contoh tanah yang beresid adalah tanah masam, tanah neutral, tanah beralkali. Itulah salah satu contoh tanah beresid. Nilai keasidan tanah itu diukur dengan skala pH, yaitu satu skala yang digunakan untuk mengukur dalam lingkungan 1 hingga 14, di mana pada bacaan skala 7 adalah tanah neutral, adalah dipanggil tanah neutral. Air bersih atau air bersih atau air mempunyai bacaan skala 7, yaitu neutral. Kalau air bersih mempunyai baca skala 7. Tanah biasanya mempunyai tahap keasidan pada skala 3. Pada tanah beresid seperti tanah asid sulfat, dan berada pada skala 8 hingga 9, yaitu tanah yang ada batu kapur. Itulah salah satu contohnya. Kebanyakan tanah pertanian yang mempunyai skala yang normal, yang berada di atas muka bumi ini, dia keseluruhnya kiranya normal, seperti tanah pertanian, yaitu mempunyai pH antara 4,5 hingga 7,5. Itulah salah satu contohnya tanah yang beresid, yang tidak beresid, yang mempunyai skala asid yang tinggi. Itu cara-cara mengenal pasti tanah. Asid sulfat dikenali sebagai zara mikroskop yang dihasilkan daripada bahan pembakar, yaitu api swel dan biogesim, dan menyebabkan hujan asid. Oke, sekian. First of all, I'm going to introduce the type of plants that can be planted in
acid sulfate soil that is suitable. First is the acid sulfate soil is usually used under natural vegetation or used for mangrove forestry, and if the water is managed well, they can support the growth of oil palm and rice. Besides, acid sulfate soil is also common when it comes to growing vegetation of marine couch, which is also known as salt couch or salt grass. This is a coastal tussock grass common to salt flats and as well as beach dunes. This is mainly a salt tolerant species, but it is also significant in that it tends to grow on key acid sulfate soil landforms. And the next one is Thai trees, which is commonly known as pepperbucks, commonly found at the fringe of wetlands behind the